Sudah mentok di angka paling besar, tetapi hasil langkah jahitannya masih kecil. Ini solusinya. Kita kendorkan baut ini. Setelah kita tahan bagian baut, terus kita putar ininya sampai di angka yang tengah ini. Kita kencengkan lagi. Setelah kenceng, kita putar ke angka paling besar. Perhatikan ininya. Nah, sampai mentok, terus kita kencengkan. Kita cek sudah besar ya. Ini yang pertama tadi, ini yang udah disetting kembali.